Сосногорскысь торъя военнӧй операция инъясӧ вежон помын мунас гуманитарнӧй отсӧг. Боечьяслы став колана эмбур нуасны миян землякъяслы отсӧг сетан шӧринысь волонтёръяс. Сета кыв Юлия Момотовалы. Сосногорскын гуманитарнӧй отсӧг чукӧртан шӧрин воссис пыр жӧ, кыдз странаын пансис торъя военнӧй операция. Афганистанса ветеранъяс котырӧ пырысьяс ӧтувтчисны да кыскисны ас ордӧ уна водзмӧстчысь йӧзӧс. Кутісны чукӧртны паськӧм да нӧшта уна медся коланаторъяс. Здесь был первый сбор денег от афганцев. Медводдзаӧн сьӧмсӧ чукӧртчисны афганечьяс. Петкӧдісны пример. Дерт, сьӧмыс эз на уна вӧв. Сӧмын 34–36 сюрс. Но вежон мысти шыӧдчисны карса предпринимательяс, администрация. И та бӧрын сэтшӧм удж пансис. Бур сьӧлӧма йӧзыс миян зэв уна. Берцы, форма, разгрузка, нопъяс, тактическӧй перчатки, наушник, медикаментъяс. Тані жыръясыс тырӧсь овлӧны. Гуманитарнӧй кыптасӧн. Ыджыд отсӧг общественникъяслы лоис выль веськӧдлысьсянь, кор Ильдар Махмутов кутчысис уджӧ. Ӧні Сосногорскысь СВО ыстылӧны и гуманитарнӧй конвой. Большое подспорье с его приходом, потому что сам он... Мортыс кор кутчысис уджӧ, ставыс вежсис. Нӧшта унджык отсӧгыс воны кутіс. Ачыс сійӧ Чечняын вӧлі военнӧй. Та вӧсна ми ӧдйӧ вермим воны ӧти кывйӧ. И зонъяслы ӧтвылысь ӧні отсасям. Прӧст йӧз вывті жӧ ёна отсасьӧны, быд лун мыйкӧ вайӧны шӧринӧ. Мӧдӧн тӧдӧ, салдатъяслы татшӧм отсӧгыс вывті колана. Гортысь чолӧм найӧс шонтӧ да отсалӧ матыстыны победа. Юлия Момотова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, телеканал «Юрган», Сосногорск.